No soy la guapa que pediste, dijo la novia de refugio. El vaquero rico sonrió. Eres todo lo que necesitaba. Territorio de Wyoming cerca del pueblo de Graston. Finales del verano de 1877. El polvo se levantó detrás de la diligencia cuando se detuvo frente a la pequeña estación. El sol colgaba bajo, dorado e implacable, quemando la plataforma de madera donde dos hombres esperaban junto a una carreta. El viento traía el aroma de la artemisa y la hierba seca a través del amplio terreno vacío. Dentro de la diligencia, Emmeline Grace presionó una mano temblorosa contra su mejilla, sintiendo el borde áspero del ataúd que había susurrado toda su vida. Se alisó la falda, descolorida pero limpia, y aferró la carta doblada en su bolsillo. El papel tenía el nombre de otra mujer, pero la había traído aquí, un error que no se había atrevido a corregir. El conductor abrió la puerta de golpe. Graston, deténgase, señora. Fin del camino. Emmeline bajó lentamente, con las botas hundiéndose en el polvo, el sombrero le cubría casi toda la cara y el peso de cada mirada en la pequeña multitud le oprimía la espalda. Lo vio de inmediato. Cole Meret estaba junto a la caravana, alto y de hombros anchos, un hombre que parecía nacido para estar bajo el cielo abierto. Llevaba la camisa arremangada, su sombrero ensombrecía un rostro que transmitía amabilidad y distancia. Había algo mesurado en su forma de moverse, como un hombre que ha aprendido a esperar poco y a sorprenderse por menos. Sus miradas se cruzaron por primera vez. Ella respiró temblorosamente. Señor Meret. Él asintió levemente. Debe ser la señorita Grace. Ella dudó, su voz apenas se alzaba por encima del viento. Ha habido un error. No soy la guapa que usted pidió. Por un instante, el silencio se extendió entre ellos. Solo el crujido de las ruedas de la carreta llenó el aire. Entonces, los labios de Cole se curvaron en una leve sonrisa, que llegó a sus ojos. Eres todo lo que necesitaba, dijo simplemente. Las palabras quedaron suspendidas allí, suaves pero firmes, como la promesa de lluvia tras una larga sequía. Emmeline parpadeó, insegura de haber oído bien. Había esperado decepción, quizás ira, no dulzura. Su corazón dio un vuelco, confundida. Cole señaló la carreta. Hay un largo viaje hasta el rancho. Puedes descansar por el camino. Subió, con cuidado de no encontrarse con las escaleras de los pocos pueblos que aún observaban. El conductor chasqueó la lengua para llamar la atención de los caballos, y la carreta se alejó de la estación, traqueteando sobre el camino seco. El silencio entre ellos no era hostil, solo desconocido. Emmeline mantenía las manos entrelazadas sobre el regazo, con la carta arrugada en la palma. Cole la miró un par de veces, luego volvió a mirar al horizonte. ¿Viniste desde Illinois?, preguntó finalmente. Sí, dijo ella. El albergue lo organizó. Dijeron que se buscaba una novia para un hombre llamado Cole Meret. Esa soy yo. Debieron de enviar a la mujer equivocada, murmuró ella. Él rió discretamente. Quizás se perdió la indicada. Sea como sea, estás aquí. Atravesaron colinas ondulantes salpicadas de ganado y cedros. El terreno se abría más y más a cada kilómetro, su soledad inmensa pero extrañamente pacífica. El sol se suavizó al atardecer, tiñendo los campos de una luz melosa. Por fin apareció la silueta del rancho de Mérito. Un tramo de cercas blancas, algunas dependencias y una casa de 2 pisos que parecía robusta pero vacía. Cole detuvo la carreta en la puerta. No es gran cosa, pero sigue en pie, dijo. Emmeline miró el terreno. Parece de alguien que trabaja duro. Él ladeó la cabeza ligeramente, casi divertido. Es justo. La ayudó a bajar, con una mano áspera pero cuidadosa. El calor de su palma la sobresaltó más que el tacto en sí. Puedo encontrar el camino desde aquí, dijo en voz baja, sin saber a dónde pertenecía en ese vasto lugar. Creo que lo encontrará pronto, respondió. Aquí está a salvo, señorita Grace.
Eso es lo que importa. El sol se hundía tras las colinas, proyectando largas sombras sobre el patio. El aire se volvió más fresco, más tranquilo. Por primera vez en años, alguien le había hablado sin compasión ni juicio. Emmeline se giró hacia el porche, con el corazón dividido entre el miedo y un desconocido destello de esperanza. Tras ella, Cole observaba en silencio, con las manos apoyadas en la lluvia, siguiendo con la mirada la pequeña figura que acababa de cambiarlo todo. El rancho de Mérito se extendía amplio y tranquilo bajo el pálido cielo matutino. La tierra ondulaba en suaves pliegues, dorada por la hierba y moteada por nubes que se movían lentamente. La casa se alzaba en el centro, 2 pisos de madera desgastada y pintura descolorida por el sol, con las contraventanas ligeramente torcidas por años de viento. Parecía fuerte pero solitaria. Una casa construida para perdurar, no para acoger. No hubo ceremonia, ni la voz de un predicador cortando el aire, ni un anillo deslizado en su mano. Solo tinta sobre papel en el ayuntamiento, el asentimiento tibio del secretario y las palabras: «Con eso basta para la ley». Emmeline también asintió, con los labios apretados, el corazón demasiado lleno de preguntas como para formular ninguna. Sin embargo, al entrar en la casa, con las botas silenciosas sobre el suelo desgastado, no se sintió como una esposa cruzando un umbral, sino como una extraña que entraba sin permiso. Olía a pino, a humo viejo y a algo ligeramente metálico, como años de silencio oxidándose en los rincones. Todo estaba ordenado, como si alguien viviera allí sin instalarse nunca. Un abrigo colgaba junto a la puerta. Un par de botas descansaban debajo, perfectamente alineadas. El fuego de la chimenea crepitaba lentamente, alimentándose lentamente de cedro seco. En la cocina, la señora Mara la recibió con una mirada que rompió su compostura. Era alta y erguida, con el pelo gris recogido en un moño tan apretado que parecía tirar de las comisuras de sus labios. Su voz no era cruel, pero no transmitía calidez. Tras una larga mirada, se inclinó hacia la criada más joven que estaba a su lado y murmuró: «No es como la que él solía traer». Desde fuera de la ventana, Emmeline oyó la voz apagada del mozo de cuadra. «Gab, con esa se casó», dijo con un tono de incredulidad. «No parece que haya sido su elección». Las palabras se le pegaron a la piel como polvo. Caminó por la casa y las sintió arrastrarse tras ella, invisibles, pero pesadas. Intentó ayudar en silencio y sin llamar la atención. En la cocina, se arremangó y se ofreció a pelar patatas. La señora Mara solo negó con la cabeza. «Esta estufa es temperamental. Te quemarás las manos». Cuando Emmeline sacó una escoba al porche, Gab la interceptó antes de que llegara a la escalera. «Mejor no», dijo encogiéndose de hombros cortésmente. «El jefe no querría que te lastimaras». No la despidieron. Simplemente no la necesitaban. Al anochecer, se sentía más como un fantasma que como una invitada. Nadie era cruel, pero nadie la invitaba a entrar. Comía sola en un rincón de la cocina, hablaba poco y escuchaba el silencio que se cernía sobre cada pared. Cole casi no decía nada. Salía temprano cada mañana y regresaba tarde con el olor a caballos y polvo pegado a las mangas. No la presentó, no la defendió, pero tampoco le exigió nada. Era como si hubiera aceptado su presencia como se acepta una tormenta repentina, inesperada, pero que no vale la pena resistir. Sin embargo, algo suavizaba el silencio. Cada mañana, frente a la puerta de su dormitorio, encontraba una taza de café aún caliente y una rebanada de pan cuidadosamente colocada en un plato. En los días más fríos, aparecía un abrigo de lana de su talla en la barandilla. Una tarde, al regresar de un paseo, encontró una segunda almohada en su cama, más suave que la primera y con un ligero olor a cedro. Él nunca mencionó nada. Nunca preguntó si ella lo había notado. Una noche, mucho después de que la casa se hubiera quedado en silencio, bajó sigilosamente a beber agua. La lámpara seguía encendida en la sala. Cole estaba encorvado sobre la mesa,
aguja en mano, cosiendo el dobladillo de su abrigo, que se había roto la semana anterior. «No tienes que hacer eso», dijo ella, sorprendida. Sin levantar la vista, murmuró. «Necesitaba un arreglo». Ella dudó en la puerta. «No deberías preocuparte por mis cosas». Sus dedos se movían con cuidado constante. «Este lugar no es bueno para recibir a extraños, pero no dejes que te hagan sentir como tal». Las palabras no eran floridas. No eran grandiosas, pero se alojaron en su pecho como calor después de una larga helada. Esa noche, de pie junto a su ventana, vio cómo la luz de la luna se extendía sobre los campos, suave como el aliento. El mundo exterior estaba quieto, y en su interior algo se descongeló. Se llevó una mano al corazón, susurrando en el silencio: «No me eligió por mi belleza, pero las cosas que hace son más hermosas que cualquier promesa que haya escuchado». Los días había adoptado un ritmo tranquilo. Las hojas se volvían doradas en los bordes de los campos, y el viento traía una suave mordida que insinuaba la llegada del invierno. Emmeline llevaba semanas viviendo bajo el techo de Cole. Sin embargo, el silencio entre ellos permanecía como una puerta cerrada a la que ninguno se atrevía a llamar. Cada mañana, Cole se levantaba antes del amanecer, trabajando de noche en noche. Ya fuera reparando cercas o cuidando el rebaño, siempre cabalgaba solo, su silueta como una marca distante contra el cielo. Emmeline solía quedarse en el porche viéndolo desaparecer en el horizonte. Cuando intentaba traerle comida, él solo asentía, daba algunos bocados en silencio y volvía al trabajo. Hablaba poco, sus ojos siempre escudriñaban la distancia. Sin embargo, en esos momentos de tranquilidad, Emmeline percibía algo enterrado en lo profundo del silencio. Los demás lo llamaban frío como el hierro, pero ella había visto cómo se ponía el chal roto sin decir palabra, cómo miraba hacia atrás, al porche, antes de salir. Evitaba su mirada, pero ella sentía su presencia como el eco de una canción que no estaba listo para tocar. Entonces llegó el accidente. Regresaba del gallinero cuando lo vio cerca del pasto lejano, arreglando un trozo de alambre de púas. El alambre se rompió con un agudo sonido metálico. Él se echó hacia atrás, agarrándose el brazo. La sangre le manchó la manga. Ella corrió con el corazón latiéndole con fuerza. «Cole», lo llamó, arrodillándose a su lado. «Estoy bien», murmuró él, intentando soltarse. Pero ella se mantuvo firme. «Me ayudaste cuando estaba perdida. Déjame ayudarte ahora». No se resistió de nuevo. Ella le desabrochó el puño, revelando un profundo corte, y debajo, una gruesa cicatriz que se curvaba por su antebrazo como un rayo. Le temblaban ligeramente las manos mientras limpiaba y vendaba la herida, pero su voz era firme. Cuando terminó, levantó la vista. «Esta cicatriz es vieja». Él guardó silencio un largo rato y luego dijo: «Es de un incendio de hace mucho tiempo». Ella esperó. «Estuve comprometido una vez. Clara. Era del este. Elegante. Quería el mundo, no un peón de rancho con la piel quemada». Soltó una risa seca, una que no le llegó a los ojos. «Después de eso, dejé de dejar que nadie se quedara el tiempo suficiente para mirar de cerca». El viento agitaba la hierba a su alrededor. Emmeline no se apresuró a llenar el silencio. Cuando él empezó a levantarse, ella le tocó el brazo con suavidad. «No podemos elegir las marcas que nos da la vida, Cole, solo cómo las llevamos». La miró entonces, realmente la miró, no más allá de ella, no a su alrededor, sino a ella, como alguien que veía algo que creía perdido. Esa noche, la lluvia susurró contra las ventanas. Emmeline no podía dormir. Se levantó, se echó un chal sobre los hombros y salió silenciosamente al porche. Suaves notas de guitarra flotaban en la oscuridad. Allí, en el banco cerca de la puerta, Cole estaba sentado con la vieja guitarra que había visto acumulando polvo en un rincón del salón. Sus dedos se movían lentamente sobre las cuerdas. La melodía era imperfecta, pero transmitía una tristeza silenciosa,
tierna y cruda. Ella se sentó en los escalones, en silencio. La luz del fuego detrás de la ventana iluminó su rostro en ámbar y sombras. Su mano cicatrizada se movía sin vacilar ahora. Sin máscaras, sin distancia. La música no pedía nada. Simplemente se ofrecía. A la mañana siguiente, mientras Emeline se vestía, notó algo diferente. Una nueva puerta, estrecha y recién construida, había sido añadida a su habitación, que daba al porche. La luz de la mañana se filtraba a través del cristal. Más tarde, Cole se cruzó con ella en el pasillo. Hizo una pausa y luego dijo simplemente: «Hay luces matinales aquí afuera. Pensé que te gustaría». No esperó respuesta. Ella se sentó junto a la ventana esa noche, con un pequeño diario abierto en su regazo. En él, escribió una línea en voz baja. «Lleva su dolor como una canción silenciosa. Y tal vez me enviaron aquí para escuchar». Lo que ella no sabía era que desde el otro lado del pasillo, a través de la estrecha rendija de su puerta, Cole la había visto escribir, y por primera vez desde que llegó, una sonrisa dibujó en su rostro. No amplia, no fuerte, sino real. El viento era seco ese día, arrastrando polvo por las colinas y haciendo vibrar los cubos de alimento vacíos que colgaban junto al granero. Emeline estaba junto al huerto, arrancando malas hierbas de entre los tallos de las verduras de otoño. Llevaba uno de los vestidos más sencillos que Mara le había dejado conservar, con las mangas arremangadas y el pelo recogido con una cinta. Cole había dejado en su puerta una mañana sin decir palabra. El aire estuvo quieto, hasta que dejó de estarlo. El sonido de cascos rompió el silencio, no rápido, sino deliberado, mesurado. Emeline se enderezó, se sacudió la tierra de las manos y se giró hacia el sendero que subía desde la carretera principal. Se acercaba un jinete, no un mensajero, ni un vecino. Un hombre con abrigo oscuro y botas altas, de mirada penetrante y una leve sonrisa. Su caballo estaba cansado del viaje. Desmontó sin decir palabra. Cole salió del establo, limpiándose las manos con un trapo. Se movía con la misma calma de siempre, pero Emeline notó un sutil cambio en sus hombros. El desconocido la miró fijamente. «Señorita Emeline Grace», dijo con la suavidad de quien está acostumbrado a conseguir lo que quiere. «Me costó un buen viaje encontrarla». Dio un paso atrás. «Soy Lucer Cain», continuó. «Su difunto tutor me nombró su supervisor legal. Dado que estaba registrada a su nombre, tengo documentos que lo prueban. Se la prometieron como pago a un hombre en Missouri, lo que significa que no tiene derecho a casarse sin mi consentimiento». Las palabras la golpearon como un hierro frío. Emeline sintió que el mundo se tambaleaba. Todas las semanas de tranquilidad, de sanación, de empezar a creer que tal vez pertenecía a algún lugar, empezaron a resquebrajarse bajo sus pies. «No soy de su propiedad», susurró con voz temblorosa. El hombre sonrió con suficiencia. «Los contratos dicen lo contrario. He venido a cobrar». Retrocedió de nuevo, con el pánico creciendo en su pecho. Vio a Mara observándola desde la ventana de la cocina. Uno de los mozos de cuadra se había quedado paralizado a medio paso cerca del pozo. Y Cole dobló el trapo lentamente, lo colocó en un poste de la cerca y caminó hacia ellos. No alzó la voz. No hizo preguntas. Simplemente se interpuso entre ella y el hombre, con la mirada fría como una piedra. «Tienes 2 minutos para irte de esta tierra», dijo, cada palabra brusca y deliberada. «O me aseguraré de que no vuelvas a montar». Lucer rió una vez, corta y seca. «Es mía por ley». «No», dijo Cole. «No lo es». Lucer volvió a abrir la boca, pero algo en la expresión de Cole lo detuvo. El silencio se prolongó. Entonces Lucer se giró, escupió en la tierra y volvió a subir a su caballo. No dijo ni una palabra más. Los cascos resonaron alejándose, desapareciendo tras la cresta. Emeline se dio cuenta de que había estado conteniendo la respiración. Cole se volvió hacia ella. «¿Estás bien?».
Ella asintió lentamente, pero aún le temblaban las manos. Él no la tocó. No la consoló con palabras, pero se quedó allí, entre ella y el sendero, hasta que el polvo se asentó. Esa noche, Emmeline se sentó junto al fuego, con las rodillas juntas. Miró fijamente las llamas. Él sabía de dónde venía, dijo en voz baja. Él lo sabía todo. Cole se sentó en la silla frente a ella, con las manos cruzadas. Entonces cambiaremos lo que saben. Ella lo miró. Ni siquiera preguntaste si era cierto. La miró a los ojos. No hacía falta. Y eso, de alguna manera, significaba más que cualquier juramento. El pasado había intentado alcanzarla, pero alguien se había interpuesto. Los días se alargaban a medida que el otoño calentaba el aire lo suficiente como para arrancar el verde de las laderas de las colinas. Las tablas del porche crujieron bajo los escalones de Emmeline mientras caminaba descalza por ellas. Una pequeña paleta en una mano, un manojo de raíces de flores silvestres en la otra. No le había preguntado a nadie. Nadie le había dicho que podía hacerlo. Pero una mañana, cuando el viento se sentía menos frío y el cielo menos pesado, comenzó a cavar. Margaritas amarillas de la pradera, lino azul y diminutas flores blancas echaron raíces en la tierra justo afuera de la barandilla del porche. Las regó con los restos de la ropa, tarareando suavemente mientras trabajaba. Más tarde esa semana, encontró la guitarra en el cobertizo. Estaba detrás de una silla rota y una rueda que ya no encajaba con ninguna carreta. El polvo cubría su cuerpo. Una de las cuerdas se había roto y otra estaba oxidada, pero la llevó adentro con ambas manos, como si fuera algo sagrado. A la luz del atardecer, la limpió lentamente. Pulió la madera hasta que brilló levemente y reemplazó las cuerdas rotas con las de repuesto que había encontrado en un pequeño cajón de madera cercano. Olía ligeramente a humo y cedro, y se preguntó quién la habría tocado por última vez. Esa noche, después de cenar, sacó la guitarra al porche y rasgueó algunos acordes inseguros. El sonido era un poco apagado, pero no roto. La ajustó, lo intentó de nuevo, y una suave melodía llenó el silencio que rodeaba la casa. Cole no salió a escuchar, pero la lámpara de su habitación permaneció encendida un buen rato. Para finales de semana, había cosido cortinas nuevas y las había colgado en la ventana de la cocina. Encontró un viejo farol de aceite en el ático y lo colocó en el alféizar, encendiéndolo cada noche al ponerse el sol tras la cumbrera. Por primera vez desde su llegada, no se sentía como una visita. No se sentía como un error traído en tren. Se sentía como una puntada en la estructura de la casa, como alguien que podría encajar. Ya no se miraba al espejo y veía a alguien temporal. Las flores silvestres se curvaban hacia la luz, y ella se irguió un poco al pasar junto a ellas. Habían pasado 3 días desde que se levantó el telón cuando Cole llamó a su puerta. Parecía recién lavado, con el pelo húmedo, la camisa metida por una vez, y sus botas rozaban el suelo mientras permanecía allí de pie, casi avergonzado. ¿Quieres cenar conmigo mañana?, preguntó, frotándose la nuca. Emmeline parpadeó. La pregunta era tan simple, que le rompió el corazón. Sonrió. Me gustaría. Cole asintió una vez y se alejó. Cerró la puerta suavemente tras ella. El latido de su corazón era más fuerte que sus pasos. Esa noche, volvió a tocar la guitarra. Esta vez, las notas sonaron más claras, más suaves, como si la casa misma estuviera aprendiendo una nueva canción. Las nubes se cernían pesadas y oscuras sobre las llanuras de Wyoming, envolviendo la tierra en sombras. El viento arreció con un silbido bajo e incierto. Cole había visto este tipo de cielo antes, tranquilo antes de la furia. Se avecinaba una tormenta. Al caer la tarde, los truenos resonaron como disparos sobre el rancho Merritt. Los caballos en el corral se escabullían y se retorcían, con las orejas gachas, los nervios de punta. Emmeline estaba de pie en el porche delantero, con las manos apretadas en el delantal, mientras observaba a Cole y Gab correr a asegurar los establos. «Deberías entrar»,
gritó Gab por encima del viento. Pero Cole ya estaba abriendo el último corral, intentando convencer al potro de que saliera del corral abierto. Un rayo partió el cielo justo cuando el potro se encabritó presa del pánico. Cole agarró la cuerda y tiró. Un grito agudo atravesó el viento cuando el animal lo pateó, golpeándolo en el hombro. Se tambaleó. La sangre le manaba por la camisa. «Dios mío, no», susurró Emmeline y salió corriendo a la tormenta. Lo alcanzó justo cuando él lograba empujar al potro al establo. La lluvia empapó su vestido en segundos. Lo agarró del brazo y jadeó al ver la herida. «Está sangrando». «No es nada», murmuró él con los dientes apretados. «No es nada». Lo guió hacia la casa. Sus botas se arrastraban ligeramente en el barro. Una vez dentro, lo sentó en la silla de madera cerca de la chimenea de la cocina y corrió a buscar la caja de hojalata con ropa blanca y whisky. Le temblaban las manos al verter el licor sobre la herida. «Me ayudaste cuando estaba perdida», dijo con la voz tensa. «Déjame ayudarte ahora». La mirada de Cole no se apartó de su rostro. Incluso con el pelo mojado pegado a las mejillas, su expresión se mantuvo firme. «Qué cosa tan dulce, segura y testaruda», murmuró. Levantó la vista. «Y eso es solo cuestión de tiempo», esbozó una sonrisa. Mientras le vendaba el brazo, habló en voz baja, no para distraerlo, sino para suavizar el silencio denso que los separaba. «Tenía 9 años cuando la guerra se llevó a mis padres. Las monjas decían que tuve suerte de que me enviaran al refugio de Illinois. Pero, suerte, nunca parecía la palabra adecuada. Recuerdo un invierno en el que el techo tenía tantas goteras que nuestras camas se congelaron hasta las tablas del suelo. Solíamos dormir por turnos, intercambiando mantas como si fueran tarjetas». Cole apretó la mandíbula. «Eso no debería pasarles a los niños». No respondió, simplemente se ajustó la venda y se recostó, apartándose el pelo húmedo de los ojos. Entonces su mano encontró la de ella. Cálida, áspera, real. «Nunca fuiste la segunda», dijo en voz baja. «Nunca». Las palabras la impactaron con más fuerza que el trueno de afuera. Parpadeó, sin saber si lo había oído bien. Él le apretó la mano. Debería haberlo dicho hacía mucho tiempo. Afuera, la tormenta seguía rugiendo, pero en esa pequeña cocina, algo cambió. Más tarde esa noche, le trajo té y se sentó frente a él, cerca del fuego. Estaba pálido, pero no desvanecido, solo tranquilo, atento. «¿Lo decías en serio?», preguntó, apenas por encima de un susurro. «Lo he dicho en serio desde que apareciste con ese vestido gris, con aspecto de estar listo para luchar contra el mundo entero». Una pausa. «Resulta que no tenías por qué. Solo tenías que quedarte». Un relámpago volvió a brillar, proyectando largas sombras sobre las paredes. Emmeline miró al hombre que tenía delante, herido, con cicatrices, silencioso, y vio a alguien no roto, sino perseverante, no endurecido, sino protegiendo algo profundamente tierno. La tormenta pasó un rato antes del amanecer, cuando el cielo se tornó de un rosa suave. Cole dormía en el sofá, respirando con normalidad, con el brazo vendado. Emmeline estaba sentada a su lado con la guitarra en el regazo, rasgueando bajo y lento como una nana que solo él debía oír. Y quizá por primera vez la oyó. El verano se alargó más ese año, extendiéndose en tardes doradas y noches tranquilas y melosas. El pueblo de Larcour Ridge volvió a vibrar con la llegada de la cosecha y las campanas escolares repicaron en la pradera. Por primera vez desde su llegada, Emmeline sintió que el suelo bajo sus pies también le pertenecía. Había empezado a dar clases de música en la pequeña escuela cerca de la iglesia, reuniendo a los niños del pueblo cada sábado por la mañana bajo el viejo sicómoro. Árbol. Cantaban viejas melodías populares y aprendían pasos de Rills y Hicks, y sus risas se oían más allá de las vallas y en el polvoriento camino principal. Cole observaba a veces desde lejos, apoyado en un poste, fingiendo revisar sus botas.
Nunca se acercaba demasiado, pero Emmeline podía sentir sus ojos como la luz del sol en su piel. Una mañana, después de que la última canción se desvaneciera en el aire, la esposa del predicador se acercó a Emmeline con una sonrisa. «Has traído algo a este pueblo, querida. Algo que ni siquiera sabíamos que nos faltaba». Emmeline se sonrojó y se acomodó un mechón de pelo suelto detrás de la oreja. Solo intentaba evitar que se metieran en líos. Más tarde esa semana, Cole llegó temprano del campo, con el sombrero polvoriento y la camisa empapada de sudor. Se quedó en la puerta de la cocina y la miró con una expresión entre nerviosa y decidida. «Estaba pensando», dijo lentamente, «quizás sea hora de invitar a gente». Emmeline hizo una pausa. Gente del pueblo a cenar. Nada especial, solo algo de comida, música, algo diferente. Lo miró fijamente. «¿Quieres organizar una cena?» Se rascó el cuello. «Dijiste que este lugar se sentía demasiado tranquilo. Pensaste que quizás era hora de cambiar eso». Sonrió. «Bueno, hagámoslo». Pasaron 3 días preparándose. Emmeline horneó hasta el amanecer con la ayuda de la señora Mara y 2 vecinas. Cole colgó faroles en las vigas del porche, lijó las viejas mesas de picnic e incluso barrió el camino al granero. 2 veces. Al anochecer, el sol apenas comenzaba a ocultarse. Las carretas se detenían en el largo camino de entrada. La gente bajaba vestida de domingo, cargando guisos y tarros de conserva. Los niños corrían delante con cintas en el pelo. El aire olía a galletas, hierba dulce y humo de cedro. Lo que sorprendió a todos no fue solo la reunión en sí, sino quien estaba en el centro. Fue Emmeline quien saludó a cada invitado, quien preparó la comida, quien invitó a los niños a cantar antes de la cena. Se movía entre la multitud con gracia serena, su risa tranquila, su rostro iluminado por algo más que los faroles. «Ahora ella es quien dirige este lugar», susurró alguien. Cole apenas habló esa noche, salvo para rellenar las bebidas o levantar una bandeja, pero sus ojos no se apartaron de Emmeline. Cuando salieron las estrellas y las mesas quedaron limpias, Cole dio un paso al frente y se aclaró la garganta. Se hizo el silencio. Los grillos chirriaron. «No conseguía la novia que pedí», comenzó, en voz baja pero firme. «Conseguí algo mejor. La conseguí a ella». Jadeos y murmullos silenciosos resonaron entre la multitud. Se giró hacia Emmeline y metió la mano en el bolsillo. En su mano llevaba un sencillo anillo de oro, desgastado y viejo, de su madre. Se acercó. «Viniste aquí por error, pero quedarte fue tu decisión y lo mejor que me ha pasado en la vida». Le tomó la mano. «Sé que así no empiezan la mayoría de las historias, y sé que no soy el hombre más fácil de amar, pero pasaría el resto de mi vida intentando ser el hombre que te mereces». Cayó de rodillas. «¿Te casarías conmigo, Emmeline Grace? Como es debido esta vez». Por un instante, el mundo se detuvo. Entonces Emmeline asintió, las lágrimas reflejando la luz. «Sí», susurró. «Sí». La multitud estalló en llanto, los niños aplaudieron, alguien lloró y la señora Mara se limpió la nariz con la manga con un sorbo. Cole se levantó, le puso el anillo en el dedo y la abrazó con ternura. Aún no había votos, ni predicador. Pero bajo las vigas del porche y el cielo abierto, algo sagrado ya se había dicho. La boda no se celebró en una iglesia ni bajo candelabros de cristal. Tuvo lugar en un claro detrás de la casa, donde la hierba alta se mecía con el viento y el sol proyectaba largas sombras sobre las colinas. Emmeline había plantado allí un pequeño arco semanas atrás, con esquejes de glicina silvestre, que incitaban a las enredaderas a trepar. Ahora, las flores moradas se retorcían sobre sus cabezas, meciéndose suavemente con la brisa. No había bancos, solo fardos de heno cubiertos con colchas de retazos, ni violín ni órgano, solo el lejano canto de las alcatraces. Y en lugar de un vestido, Emmeline llevaba un suave vestido de algodón azul, el mismo que había remendado con sus propias manos.
Llevaba el pelo trenzado por la espalda, con algunos mechones sueltos ondeando en el aire cálido. Cole estaba de pie junto a ella con una camisa blanca limpia, arremangada hasta los codos, las mismas botas que usaba para remendar cercas. No sostenía ramo ni pergamino de votos, solo su mano, callosa y cálida en la suya. La gente del pueblo se reunió en silencio, con sonrisas suaves y voces apagadas. Un predicador de 2 pueblos vecinos leyó una breve bendición, pero las palabras que importaban vinieron después. Cole se volvió hacia ella con voz firme. No tengo promesas extravagantes, solo esta. Estaré a tu lado, llueva o truene, hasta que me quede sin aliento. Emmeline lo miró con los ojos húmedos pero brillantes. Vine aquí por error. Pero me quedé porque encontré algo verdadero. Nunca me pediste que cambiara, así que te prometo que me quedaré así, honesta, desordenada y tuya. El predicador asintió, y eso fue suficiente. Se besaron suavemente, rodeados de cielo abierto y aroma a flores silvestres. Nadie aplaudió. No se sentía como ese tipo de momento. Se sentía como algo por lo que la tierra misma quería quedarse quieta. Más tarde, después de que los invitados se fueran y las linternas se apagaran, Emmeline se quedó sola en el tranquilo dormitorio. Se enfrentó al espejo. Durante un largo rato, simplemente se miró. La marca de nacimiento en su mejilla seguía allí. También las suaves arrugas de años de trabajo y viento. Pero sus ojos no se apartaron. Por primera vez, vio no a una chica elegida por accidente, sino a una mujer que había elegido su lugar. Detrás de ella, el suelo crujió suavemente. El reflejo de Cole se unió al de ella. La rodeó con los brazos por la cintura, apoyando la barbilla ligeramente en su hombro. «¿Sigues pensando que me equivoqué de novia?», murmuró. Ella sonrió, parpadeando una vez. «No, yo. Creo que obtuvimos justo lo que necesitábamos». La besó en la sien y luego susurró contra su cabello. «Eras todo lo que necesitaba». Afuera, la pradera se extendía ancha y dorada bajo las estrellas. Adentro, no se dijo nada más. No hacía falta decir nada. Si esta historia te conmovió aunque sea la mitad de lo que Emmeline conmovió a Coles, no olvides darle a la tecla de publicidad y demostrarle algo de cariño. Y si anhelas más senderos polvorientos, vaqueros tranquilos y un amor que crece como flores silvestres, suscríbete a Historias de Amor del Salvaje Oeste. Hay toda una pradera de cuentos esperándote aquí. Nos vemos al próximo atardecer.